Comment ça va, Flowers? Je suis Oxmo Puccino, le poétiseur, et vous êtes les bienvenus dans le Bâtiment B. Bâtiment B, qu'est-ce que c'est? Bâtiment B, c'est une proposition musicale inédite dans la France du monde entier. Ici, pas de scandale, pas de buzz, aucune vérité, que de la musique en live. La musique en live, Bâtiment B, pourquoi? Parce qu'il faut un immeuble pour réunir autant d'amour au même endroit. Bâtiment B, parce qu'il faut 2 bâtisses pour commencer à créer un village urbain. Et Bâtiment B, parce qu'il n'y a pas de A sans le B. Dans Bâtiment B, des artistes connus pour leur savoir-faire et leur générosité sur scène. Sur scène en live, j'insiste sur le mot live parce que les concerts, c'est quelque chose qui se fait rare comme la paix en ce moment. Et pour ces raisons, nous aurons Zinos. Zinos, l'homme qui a écrit « Si tu savais comme je te déteste, tu saurais à quel point je t'aime ». L'homme qui a écrit « Celui qui agit mal n'est pas puni dans l'immédiat, mais quelle cause a faille? Pourquoi j'ai pas trouvé ça, moi ?» Après, nous aurons Gaël Faye, le grand Gaël, l'élégance africaine à son summum. Jazzman, romancier, auteur, interprète, compositeur et ami en plus. Mais là, nous sommes dans l'instant présent, nous serons toujours dans l'instant présent. Dans l'instant présent, nous avons cet homme de charisme, cet homme fort, celui qui met une tonne sur chaque syllabe, qui ne rigole pas avec la virgule. Veuillez applaudir derrière vos petits écrans, le grand Kerry James. Lettre à la République, à tous ces racistes à la tolérance hypocrite qui ont bâti leur nation sur le sang, maintenant s'érigent en donneurs de leçons, pilleurs de richesses, tueurs d'Africains, colonisateurs, tortionnaires d'Algériens. Ce passé colonial, c'est le vôtre, c'est vous qui avez choisi de lier votre histoire à la nôtre. Et maintenant vous devez assumer, l'odeur du sang vous poursuit même si vous vous parfumez. Nous les Arabes et les Noirs, on n'est pas là par hasard, tout arrivé à son départ. Vous avez souhaité l'immigration, grâce à elle vous vous êtes gavé jusqu'à l'indigestion. Je crois que la France n'a jamais fait la charité. Les immigrés ce n'est que la main d'œuvre bon marché. Gardez pour vous votre illusion républicaine de la douce France bafouée par l'immigration africaine. Demandez aux tirailleurs sénégalais et aux harkis qui a profité de qui. La République n'est innocente que dans vos songes. Et vous n'avez les mains blanches que dans vos mensonges. Nous les Arabes et les Noirs, on n'est pas là par hasard. Tout arrivé à son départ. Mais pensiez-vous qu'avec le temps, les Noirs muteraient et finiraient par devenir blancs? Mais la nature humaine a balayé vos projets. On ne s'intègre pas dans le rejet. On ne s'intègre pas dans des ghettos français parqués entre immigrés, faut être censé. Comment pointer du doigt le repli communautaire que vous avez initié depuis les bidonvilles de Nanterre, pyromanes et pompiers? Votre mémoire est sélective, vous n'êtes pas venus en paix, votre histoire est agressive ici. On est mieux que là-bas, on le sait, parce que décoloniser pour vous, c'est déstabiliser. Et puis j'observe l'histoire, moi je me sens redevable. Je sais ce que c'est que d'être noir depuis l'époque du cartable. Bien que je ne sois pas ingrat, je n'ai pas envie de vous dire merci, parce qu'au fond ce que j'ai ici, je l'ai conquis. J'ai grandi à Orly, dans les favelas de France. J'ai fleuri dans le maquis, je suis en guerre depuis mon enfance. Narcotrafic, braquage, violence, crime. Que font mes frères si ce n'est des sous comme dans Clearstream? Qui peut leur faire la leçon? Vous, abuseurs de biens sociaux, détourneurs de fonds, de vrais voyous en costard, bande d'hypocrites. Est-ce que les Français ont les dirigeants qu'ils méritent? Au cœur des débats sans cœur, toujours les mêmes qu'on pointe du doigt. Dans votre France des rockers, en pleine crise économique, il faut un coupable, et c'est en direction des musulmans que tous vos coups partent. Je n'ai pas peur de l'écrire, vous êtes islamophobes. D'ailleurs plus personne ne s'en cache dans la France des xénophobes. Vous nous traitez comme des moins que rien sur vos chaînes publiques, et vous espérez de nous qu'on s'écrit vive la République. Mon respect se fait violer au pays dit des droits de l'homme. Difficile de sentir
dire français sans le syndrome de Stockholm. Parce que moi je suis noir, musulman, banlieusard et fier de l'être. Quand tu me vois, tu mets un visage sur ce que notre France déteste. Les mêmes hypocrites nous parlent de diversité, expriment le racisme sous couvert de laïcité. Rêve d'un français unique avec une seule identité, s'acharne à discriminer les mêmes minorités face aux mêmes électeurs. Les mêmes peurs sont agitées, on oppose les communautés pour cacher la précarité. Que personne ne s'étonne si demain ça finit par péter. Comment aimer un pays qui refuse de nous respecter? Loin des artistes transparents, j'écris ce texte comme un miroir. Que la France s'y regarde, si elle veut s'y voir, elle verra s'envoler l'illusion qu'elle se fait d'elle-même. Je suis pas en manque d'affection, comprends que je n'attends plus qu'elle mène. Il est naturel d'avoir peur, de là naît le courage. Comment rêver en couleur quand le futur n'annonce que l'orage? Le bonheur que l'on bricole disparaît dans la grisaille. Que nos espoirs s'isolent de la folie qui les cisaille. Ensanglantés d'amertume, des journées de ténèbres aux aurores teintées de brume exhument des rancunes funèbres. Une chorale de sanglots chantonne nos afflictions, transporte nos fardeaux, fredonne nos désolations. La haine nous fait du pied, nous propose une danse mortelle et rythmée au tempo de nos vengeances. Si les rêves de paix sommeillent certainement en chacun, on peut perdre son humanité dans un labyrinthe de chagrin. Comment raisonner face aux soldats de la démence? La peur nous fera prisonniers des ennemis de la clémence. Architectes de la destruction, maçons de l'horreur, cultivateurs d'abomination qui confondent beauté et laideur, mémoire et aigreur, désir de justice et fureur. Tirent sur la foule des balles aussi aveugles que leur cœur, plongés dans l'excès, noyés dans la vanité. Les plus ignorants se croient l'élite de l'humanité. Les folies de la colère nous révèlent à nous-mêmes. On sait ce que l'on tolère, qu'une fois face à l'extrême, un seul tonnerre de violence assourdit nos beaux discours et nous v'là racheter la France dans la guerre civile d'Éric Zemmour. C'est le jeu de la division, commerce de la terreur. Comment faire sombrer la nation dans la déraison puis l'horreur. Des chefs d'orchestre sordides instrumentalisent nos peines. De piètres cupides qui détestent plus qu'ils n'aiment. Ceux qui désirent l'affrontement souvent ignorent sa réalité. Leur arrogance n'a d'égal que leur lâcheté. Ils soufflent sur des braises bien planquées dans leur confort. Nous chantent la Marseillaise tant que la mort reste inodore. Ils pensent la guerre mais ne porteront jamais le treillis. Quand on manquera de cimetière, eux, ils fuiront le pays, le laissant livrer à lui-même. À feu et à sang, derrière les couleurs du drapeau se cachent ses ennemis de la nation. Semeurs de troubles, fourbes, névrosés, cracheurs de venin, au cœur sclérosé, racistes décomplexés qui conceptualisent la haine. Mais même les nazis avaient leur propre intellectuel. Tirons des leçons du passé. Il y a même pas 100 ans, l'impensable est devenu vérité. Leurs paroles mettent des mots sur ce que leur cœur souhaite en secret. Ils ne se sentiront apaisés que lorsque les musulmans seront traqués, lorsque les musulmans seront parqués, persécutés pour leur foi, lorsque les musulmans seront chassés, exécutés pour leur choix. Ils veulent nous plonger dans une guerre totale sans lendemain. En cela, les terroristes et eux poursuivent le même dessein. La France est en apnée. Maintenant on se rend compte à quel point précieuse est la paix. Faut-il perdre un bienfait pour en apprécier la valeur? Faut-il s'approcher du feu pour en constater la chaleur? Dans ce monde globalisé, Bagdad n'est plus si loin et nous n'avons qu'effleuré l'horreur de leur quotidien brutal et le réveil de nos années d'insouciance. Combien de peuples s'éveillent chaque jour sous l'état d'urgence, emplis de compassion. Quand la douleur nous assiège, on a d'autres préoccupations que de jouir de nos privilèges. De la Libye à la Syrie, ils reproduisent les mêmes erreurs. Leur politique extérieure nous fait saigner de l'intérieur. Expansion guerrière, à peine
peine maquillée. Ambition pécuniaire sous couvert d'humanité. Condamnation arbitraire, puis silence injustifié. Utilisation vulgaire du concept dit de liberté pour la survie des vôtres. Est-ce que la mort des autres est vitale? Des frappes chirurgicales, ah bon, sur un hôpital? Comment condamner ici tout en finançant là-bas? Nous sommes otages de vos jeux de pouvoir que vous faites passer pour des combats. Du sang sur les mains, du pétrole dans la rétine. Les prétendus droits humains, c'est chaque jour qu'ils les piétinent. Soutiennent ceux qui les combattent, puis combattent ceux qu'ils soutiennent. Démagogues, bureaucrates, politiques schizophrènes. Les questions de sécurité ne sont que des pansements. Si nos erreurs ne sont assumées, la terreur fera des enfants. Osons interroger les raisons de la colère. Combien de dommages collatéraux de l'autre côté de la terre? Pour une ceinture d'explosifs, combien de drones, combien de barils? Pour un attentat, combien de corps dans la Seine à Paris? La France a-t-elle besoin de suicide? Encore combien d'idées stériles, d'auteurs, de dirigeants stupides? Encore combien d'électeurs qui ne se posent pas de questions? Encore combien d'électeurs qui ne font cracher sur la nation? Les fruits de nos passions se comptent en nombre de victimes. Sachons remettre en question nos vérités assassines. La haine nous colle comme une ombre depuis que les faucons tirent sur les colombes. J'essaie encore de me montrer aimant, un saint d'esprit gouverné par des démons. On n'a plus pied dans cette mer de sang. Nos désirs de paix nagent à contre-courant. La pluie a beau tomber sur les cœurs asséchés, on voit rarement fleurir les rochers. La paix n'est